Hola, mi nombre es Adriana Estefanía Santillán Gómez, soy licenciada en enfermería y el día de hoy les voy a explicar lo que sería la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es una parte fundamental en el examen físico para el diagnóstico de las enfermedades respiratorias. La auscultación de los pulmones se debe de cubrir desde los sectores de arriba hacia abajo. Nos vamos a colocar el estetoscopio, que se va a colocar en el vértice superior de la T1 y deslizas en forma de Z hasta la T3. Siguiendo por la región intraescapular, por debajo de T3, hasta el vértice inferior de la T7. Y continuamos por la línea axilar, entre la costilla 7 y 8. Terminamos en la base pulmonar por ambos lados. Es importante saber que nuestro paciente tiene que estar tranquilo, tiene que estar en una posición cómoda para poder tener una mejor auscultación y poder escuchar de manera mejor al paciente. En este caso, nosotros tenemos ahorita un paciente pediátrico. Se le pediría a la madre que nos haga favor de de calmar al niño, ponerlo en una posición cómoda para poder auscultarlo. Muchas ocasiones tenemos el problema de que por ser niños, los sonidos que genera o que llegue a llorar, pues no nos permiten escuchar los sonidos. Sin embargo, el recomendar a la madre que sea parte del examen y que nos ayude es de mucha utilidad. Muchísimas gracias.